Máquina CT scan em Hospital Nacional funciona fila fali ona ou de halo atendimento para paciente sira. Condição máquina CT scan e Hospital Nacional Guido Valadares nebe avaria ia fulan hirakba no la halo atendimento ba paciente sira nebe atu hasai CT scan. Mas be foi técnico sira husirai liur ni presença durante loran hat halo manutenção no funciona fila fali ho di halo atendimento ba paciente sira nebe atu halo CT scan. Chefe departamento radiologia hateten máquina CT scan la osa avaria total mas be a parte baludet lune técnico sira resolve quedas no funciona fila fali. Ori duração o tempo na venaro memang kemia o tempo rini atau mas be los tidak be total lah ya spare part tidak be fungsi para sim energia listriknya atau lori hasai resis para lori TTM ni moras nemak yo nemak variat mas be troca tanah konselu aprovação de sosa tanah bandai teknik mai montai ya mai kuaje lorong hati ne mai be na avaria loh ni dia 30 de julho funeral ne ami para total atende paciente ya dia 30 de julho to teknik ni mai Jakarta hal fale manutenção ya dia di Jawa itu to di 21 mata dia kami agora continua hal fale atendimento ba paciente siraya hospital home nomos paciente ne veio se referral se distrito nya. Chefe departamento mos explica la os paciente hotu ne usa máquina CT scan mas be badet paciente sira ne be mak mai hotensão as paciente sira ne be hetang acidente makas ia ulun ain tohar nomos moras interna ia kabun laran mak usa máquina ne hode detecta moras. Ene paciente se ne be mai da tenene ho tipo primeiro mak sira mai ho tensão as ne embolo stroke stroke hemorrágico, stroke ischemic, ini anal scan. Sira nebe mai ho acidente, karik mai ho olfato na fera ka, o ruin tohar ka, ihir sumatang rumah iha itine kabo, ina ne mal prioridade para autopsia. Sim, levar que vamos a ni halo scan, mai be. Luar ki kon nebe mai la iha kopera ho dia, man persija kolaborasi ho medik sir nebe anestesi para belfai moru basira sira hakmat kan pembel halo scan hotel. Total recurso e departamento radiologia hamutuk tolunulu recém lima nebe faheba unidade hat mak x-ray convencional CT scan MRI no yusge. Enquanto médico radiologista hamutuk nainen, médico timoruan nain hat, cubano nain ida no sinesa nain ida. No recurso sirane makatende paciente cada loron liu tolunulu baleten. Tur plano fulang outubro tinane hangeve se aumenta tan máquina CT scan ida, tambada daune ia hela processo compras. Dilman Suzeti, GMN.